Kakye. Waaba noyenda kumbuuza ki? Niinyenda kukubuuza, nkambiire ndiho ningaaniira na mutabani waawe. Mutabani wangye oha? Steve. Haza omu kungira ngu omugizire ngu itwe owaitu nituri abantu. Nimuri abantu shi nyowe owanyu ntuurayo ndiireyo kangahi? Eby'omwanyu noobingambira nyowe ngu nimbimanya? Naanye aho niho naanyenda kukubuuriza. K'otatuura waitu, Nyowe nyowe orugyangya rwawe mwishiki we. Iwe kuza kugambira mutabani wange owaitu nituri abantu, otandikiire Mwishiki we ruga aha mwanangye. Mwishiki we ruga aha mwana wangye ruga aha orugyangya rwawe. Mukade, mukade reka nkugambire eki, nonkiza emyaka. Ningikukiza nyine. Kwonka okukunda n'omutima. Mbwenu omutima gukugize ngu okunde mutabani. Omu kyaro kyona ku oyetoreire za Rwanda ahu orugire, waija mpaka ngu noyenda Iwe oba Steve. oyetoroora, nyowe tinyija kuyomba naiwe. Oba Aga n'amaka ga oyetoroora, murumuna oba ga mukuru ogamba waawe. oba ogamba ebigambo bibi ngu turi abantu, kwonka obe noomanya ngu omutima gwa Steve guri ahagati y'omutima Noobiiha. gwangye. Reka Kandi n'omutima kushiisha amaka ga mwine nyoko. Na n'omutima gwangye guri owa Steve. Kandi yaakukira ahabw'okuba we akaza aheeru kukora ki? Kukora sente. N'obu yaakuzikora. Reka kutaahirira eka y'omwana wangye. Kugira ngu ngitaahiriire. Mbwenu oyangye oikirize. Tukundaine kandi ebigambo ka ngambiremu kare, oba oteeka ebigambo omu mutabani waawe, ebigambo tibikwombeka ka, Kwonka yangwa kwihaho oikirize. nibisheenya. Muhara wa Bisinsiino tokwija kushwera mwana wangye, tokwija kushwerwa mwana wangye. Omwa Bisinsiino ndigiremu naarugamu naarugamu. Mukade, Ati ekintu eky'emitima mukade, okireke. nyowe otarinyeta mukade. Ekintu eky'emitima okireke. Otarinyeta mukade. Oba okora ki? Eiziina oba ryangye nyowe okangana, niinye oba- ndikyatwire nyina wa Stevo. N'obu waakuba nyina wa Stevo. Nyowe okankugambire. Nooza kuba maazaara eshaaha Tari yoona. obundi Nooza banyokozaara. kuba maazaara. Tarikushwera. Wangi sis. N'ekishuka nimuhandisa n'ebigambo. Kashi nituhandisa n'ebigambo. Tarikushwera, maazaara, ashwera, n'ebiki ebyo. Reka nkugambire sis ekyawe. Ah, ah, Omukazi yoona ariho za nangira siza. nka nanirwa owa Stevo. Yangira ngu Stevo, Stevo angira ngu nyina amugizire ngu nyowe itwe owaitu niturya abantu. Niturya abantu! Faya! Ati faya! Twara kuriya ebireju nk'abashaija niiwe otantaho ebireju. Gyenda kuriya. Okumanya ngu nimurya n'abantu reeba omezire ebireju. Abakazi bamera ebireju. Ezi issues nkyenda Haza mbwenu kankugambire wazaanira habi. Mbwenu hati waaza Mbwenu oku kujwara muri waaza babiri, kujwara ogu. tumuri Tugende babiri, Karjo. nimbaasa kubateera Nooza mwena mbashiishe. Nooza kuteera. Mukunde mumanye ngu ni nyina wa Stevo. Nooza kuteera Muri oha. Jehovah. Iwe mwana. Nooza kuteera oha. Sisi reka tugyende muri Oha, Reka nkugambire ninza kumushwerwa kandi kikushashe. Yebare nnyo. Kushashe. Tori bushwerwa Ninza mwana wangye. kushwerwamu. Tori kwija Mureke kushwerwa. kuhigwa Kora obwire amahega. Ninza kushwerwamu. Ozengyereire. Shana wayebwa ngu mutabani wawe Mawe. yantwekire nyina n'enda. Iwe okoronda kumuzaara. Wagamba bingi sisi. Mwene iwe mukazi. Wagamba bingi sisi. Genda iwe otariija kumanyira. Ayi, reka nkuteerere sitaani. Reka nkuteerere sitaani. Nyowe ndi nyina wa Stevo. Ndi nyina wa Stevo. Otamanyire. Torikwija kushwerwamu. Omwana wange. Nyowe kandi kaninya nakugamba. Obwire amahega. Kumushwerwa. Yaruga Rwanda nazengyera nawe. Oba tikora kinza. Iroko. Noija kushwerwa. Ayi. Iwe. Reka nze kumugambira Noija kushanga ashutamire omu nju ya mutabani wawe kirakurenga. wabihurira.